Ganteng saja e. Ini yang paling keras e. Oh, woi. Ini sih. Lama sih di sini. Ayo, semangat. Live ini, live. Aman. Ini langsung ini, masuk. Angkat saja ke belakang sana. Kamu bilang ini masuk tadi. Tadi sana masuk. Manchester mana? Sama sih, lain bagaimana? Oh, batul sih. Ini kita sudah pas dari tadi, sama. Kemarin sana jarangnya. Coba aja. Sekarang ya, standar baru. Lapangan. Lapangan. Ada banyak sih, saya. Terus, selesai kau sana. Tidak baik sih, saya sudah Yang penting ada suara. Habis itu carita, carita di Cineplex. Sama saja. Di HP, di bioskop. Kan kalau dulu lagi gini, pasti kan di atas, kan? Ya. Saya kemarin masuk, ya. Hendra, sudah, di sini. Oh, iya, di kantor. Ini kan? Yang di Masa di, baru mau servis? Ya. Ini baterainya. Wah. Padahal dia lama. Padahal kalo dipikir Endra deng Ping tuh biasa, punya kalau seng tegas. Putus ka? tembak itu. Biosfer interaktif itu tembak sudah. Gagal, pertanyaan lain. Oke. Antua mengalir ya, Lance. Oh, kalau terakhir itu balap. Itu mengalir. Putar balik. Beta sa seng sampe kalo masih. Dia seng lari, dia barenang. Memang ini keras. Smash dua, tiga kali. Dari baru maeng, kesal.